Ya, kondisi dulu. Untuk laporan dari tadi. Hah? Belum selesai? Itu yang sakit juga. Akhirnya. Situ tu di motor dia kan. Nangis tu pokoknya. Sikok ngagangi aku dengan kebo itu dengan tak teka. Aku lari, teriak minta tolong. Kunci aku masih di situ. Masih naik di motor lah? Iya, itulah. Ngomong apa dia? Katanya, "Ini motor kau ada, sini ada motor kau." Oh. Aku, ya kejar lah aku. Iya, iya. Aku ini. Sikok aku minggir motor, langsung katanya, "Sini lah, lanjut." Ya lari. Iya, iya, iya. Dua, aku dah. Oh, dua. Jadi dia belarinyo balik arah. Ya, aku kan dari yang kemarin kan ke sana, aku langsung lari arah ke gor. Dia langsung ke sana. Kita siapa? Gardolis. Lapor apa gitu? Motor ketoncongan. Di mana tuh? Di Jakabaring. Cak mana ceritanya, Pak? Ceritanya itu kan hari hujan. Aku tuh beteduh. Iya. Jadi ada wong duo ikok motor. Nah, dia motor itu mampiri aku, katanya, "Minggir," katanya, "entak motor kau sini," kata. "Ngapo aku ni terkejar, Kak?" Jadi ujung-ujungnya dia tuh nyapu gerpu, salah sikok, nah, sikok minggir motor, sikok nyapu gerpu, nak minta STNK. "Sini," kata. Dia juga kunci tu kan, aku lari. Jadi dak ngomong apa lagi, aku lari minta tolong, katik nolong. Sepi ya kalau? Sepi lah, hari maghrib tu, pas maghrib tu. Lah, lah tua wongnyo? Sikoknyo tu besak tinggi. Sikoknyo tu cak ukuran aku. Jadi kehilangan apa gitu? Motor Beat warna putih. Sempat dilukai dak gitu? Dak keno lah hujan tu. Ngelak gitu ya? Iyo, belari. Amen dak belari, selesai. Kita, tujuan kita nak ke mana tuh? Balik? Aku tu nak nemui dulur, nak minta gawean. Itu kan tujuannyo. Hari hujan. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.